Google AdSense pin ahung lhung tan, Google AdSense pin chu tua hi verify ibol diu ahi. Verify ibol lou uva ahile YouTube a kona sum hung lut chu ki draw thei lou ding, payment kimu thei lou ding ahi. Hichea chu verify ibol diu. Hichu verify ibol ni le chun direct a Google Chrome a kona hung bol thei ahin, hinla tua hi a short form email message hung a kona ibol diu hin tin, email a lut nu hitin, email a lut nu tin ti um in tin, chuteng le hiche lai a Google AdSense kiti hi, Google AdSense kiti hi hiche lai hi click diu. Hiche click leu hen message tia hung in tin, a top pen a tol suh suh le a top pen a hin verify your address kiti lai hi i click diu. Verify your address ti lai hi click leu hen hitin surface hung um in tin, hung um tan. Hiche lai a action kiti, hiche lai a kisun hi, anoi a action kiti lai hi click thei. Chuteng ahile hiche lai a verify kiti, hiche lai jong hi click thei hin. Hiche eihon tua hiche lai verify hi i click diu hin tin, verify a click u hite. Verify ti lai chu click bol leu hen tin hung um in tin. Hiche lai identity verify ka bol tan, hiche hi complete hi tan. Chuteng ahile verify address verification hi needed kiti a chu hiche lai a hi tua AdSense pin hung chu i sut diu ahi. Hiche lai ti hin i sun doh tauvin. Chuteng ahile hiche lai a i type tauvin, tua submit kiti lai hi i click diu hi, submit, hiche submit i click diu hin. Hiche submit i click jou teng le kichai tai, adang imacha bol ding um tapon ahi. Tua submit hi ga click u hite. Submit click leu chu chun complete akiti tan, hiche lai imu thei uvin. Hiche lai a hi complete akiti tan. Hiche lai complete ta. Hiche chu done ahi tai.